Takulandirani tenga watu wale. Yes, brother. Okay, abo ndoti nkhoza ngopemphera. Tipemphere. Ulemekezeka Atate wamba athu Yesu Khristu. Popeza mwatipatsanso kuwala kwa tsiku. Popeza mwatipatsanso mphamvu. Chomwe tikuzipereka ife m'manja mwanu. Makamakaso ku nthawi imene tikhaiso tikulowa m'malemba anu. Mutitsegule ife nzeru zathu ndipo mzimu wanu utiwuze chimene chili chotiyeneranso mu nthawi ino. Ndipo mitima yathu ipitize kuchiritsidwa makamaka kuti ipitizembe kukhulupirira mwa inu. Inu mukulu ife tichepe muchina chilichonse mwa Khristu mpulumutsi wathu okondedwa. Amen. Ya, tsiku la lero ndikhala ndi kupitiriza makamaka ngati part 2 ya kuyeresedwa ndi ng'anjo ya Mulungu. Ya, kuyikidwa mu ng'anjo ya Mulungu. Ibene makamaka wiki iyo yapitayo tinkapangapo part 1 nde part 1 imene inali yolera kuti mavuto amathandiza ndithu kunena kuti umoyo wa munthu ukaumbike kapena kuti ukakhale kuti wasulika kotheratu kuti ukhonza kuperekanso mitulo yoyenera pamaso pa Mulungu. Nde nthawi zina mwina timakhala ndi mafunso kunena kuti ndi chifukwa chani timayeneranso kuti tikuvutika kapena tifanye tikumavutika chonsecho ife ndife ana a Mulungu wamkulukulu amene ali ndi kuthekera kuti pasaife china chonse kapena chotombola mu zovuta zonse. Komano tinaonapo kunena kuti mavuto amatithandizira kusendeza pafupi ndi ndani? Ndi Mulungu. Makamaka chifukwa cha umoyo wa uchimo umene unabwera pakati pathu kuti unaonongapo zinthu zambiri. Komano tsopano tikuona kuti mkati mwa umoyo wathu wa Chikhristu tikuyenera ndithu kuti tikumane ndi zinthu ngati zimenezi kuti zikatithandizire makamaka kuti tikalumikizike kotheratu ndi Yesu. Then nkaonapo part 1 kunena kuti anthu ambiri malingana ndi Yakobo chapter 1 verse 14. Mwina tikambira ngati verse 3 verse 2 imanena kuti tichiyese chimwemwe mmene tikugwa m'Maisraeli amitundumitundu. Teno verse 14 inanena kuti wina kuti munthu poyesedwa asamanene zoti Mulungu ndi amene wamutani wamuyesa, chifukwa Mulungu samayesa munthu ndipo Mulungu sakhoza kuyesedwa ndi zoyipa. Teno pali maganizo onena kuti anthu amaganiza kuti tikamakumana ndi mayeso nthawi zonse amangokhala kuti ndi Satana kapena mwina anthu akudziko lapansi komano suti amakhala ndimo. Koma tinaonapo kunena kuti malingana ndi Genesis chapter 22 tinaonapo ndithu Abraham makamaka verse 2 Mulungu akuyankhula zonena kuti akuti Mulungu anamuyesa Abraham nanena kuti utenge mwana wako Isaki amene ali yekhayo ukampereke chani? Ukampereke nsembe. Then nkaonapo makamaka mu gawo limene lili kunena kuti si Satana yekha amene akhoza kuyesa anthu kapena kuti si dziko lapansi anthu akudziko lapansi kuti akhoza kutiyesa ife, koma ingakhale Mulungu mwini amalola ife kunena kuti atiyese ndi cholinga kuti aone kuti kodi chikhulupiriro chathu pa iye chakhazikika chili chokwanira ndife anthu oti sitingakhonzenso kusunthika kubwerera mbuyo. Leno tinaonapo ndithu kuti mayesero amathandiza. Then m'buku la Miyambo chapter 20 verse 30 imene ndikukumbuka kuti inakafika poyankhula kunena kuti akuti mikwingwirima yochuluka kuti imachotsa zoyipa. Nthawi yosameta kumana ndi mikwingwirima timakhala ndi mafunso ndi chifukwa ndakumana ndi izi ndiye tikaona kunena kuti okay chinthu chichi chachitika chifukwa choti ndinapanga chakuti chinthu chona chipanga cha mistake jasuzaipangaso poopa kukumanaso ndi chani? Mikwingwirima chono kumana nayo ichi. So mikwingwirima imachosa zoyipa akuti ndipo mikwapulo akuti imalowa chani mkati mwa mimba kapena kuti imamveka ndithu mu moyo mwako kunena kuti ndikanapanda kupanga ichi vuto ili sindikanaliona. So Mulungu sonayesa akhala kuti kuonza mu njira zambiri. So gawo 2 uno la siku la lero tikhala tikuonapo kunena kuti kodino ifeyo tanzindikira Mulungu kunena kuti Mulungu ndi amene ali mwa ife, Mulungu ndi amene akuchita ntchito yonse mwa ife, Mulungu ndi amene akutisogolera moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kodino tikhala tikuyembekeza kunena kuti Mulungu atibweresere Yesu cholinga choti mwina tikakhale owumbika kapena kuti omatika ophatikana ndi iye kothera. Tikayembekeza Mulungu kuti atibweresere Yesu leno tikakhale okhazikika mwa iye kapena pali njira inanso imene tingachita yenera kuti mwina tithandizire kuti chikhulupiriro cha moyo wathu chipite pasogolo. Leno tikhala tikuona gawo lonena kuti
kuziikira ngati yeso pa ife eni. Ndoti munthu kudziikira yeso cholinga chokuti iwe moyo wako kapena kuti chikhulupiriro chako ndi Khristu chikhale chotani chokhazikika. Nthawi ina ndachiona kuti ndichofunikira kwambiri kunena kuti mwina tisayembekeze Mulungu kuti atibweresere yeso. Ife eni tikhonza kutengapo stepe yoziikira ngati yeso, yoziikira kapena vuto kunena kuti ineyo vuto ili ndifuna kuti lindithandizire kunena kuti ndiumbike kapena kuti ndiphatikane ndi Khristu kotani kotheratu. Kumanena kuti ndikapanga ichichi ndikhonza kumana ndi ma-challenge ngati awo, ma-challenge ngati awo. Kumano kubwino kwa chikhulupiriro chathu nkuona kunena kuti okay, ndikapanga ichichi chikhulupiriro changa chifikapo pa level iyi. Ndi zina mwa izo zimene tikhale tikuziona makamaka mu gawo 2 kunena kuti kuziikira Yesu ndi cholinga kuti umoyo wanga ndi Khristu kapena kuti chikhulupiriro changa ndi Khristu chipitirize kukhalabe chotani cholimba. Neno tisekule Efeso chapter 3 verse yake ya 14 ndi 15. Efeso chapter 3 verse yake ya 14 ndi 15. Verse 14 akuti chifukwa cha ichi ndipinda maondo anga kwa Atate. Verse 15 amene kuchokera kwa iye fuko lonse la mwamba ndi la pa dziko alitcha dzina. Verse 16 kuti monga mwa chuma cha ulemerero wace akulimbitseni inu ndi mphamvu mwa mzimu wace mkati mwanu. So Paulo akunena zimene kuti chifukwa chakuti tipinda maondo anga kwa Atate wa Ambuye athu Yesu Khristu. Khulupirira ya chizungu imene kuti ifeke yoncho kwa Atate wa Ambuye athu Yesu Khristu. Neno khali yonena kuti Atate ali ndi ntchito imene akuchita mwa ife. Ntchito yake ndiyonena kuti atilimbikitse ifeyo mkati mwathu chifukwa cha mzimu wake umene umakhala mwandani mwa ifeyo. Ndiye tikafika ngati verse 17 yonene atipange kunena kuti chikhulupiriro chathu chisakhalenso chotekeseka. Chifukwa mukatsetseka naye muona kuti mpaka nakuti kuti tifike poti akuti ifeyo tazikika mizu tatsenderezeka mu chikondi cha Khristu Yesu. Kunena kuti sitingakhumbirenso kuchoka kapena kubwerera mbuyo. Neno Atate akupanga ntchito imene yotilimbikitsa ife chikhulupiriro chathu kuti chifike potani polimba. Neno nkhani yonena kuti kodi tikamakamba za nkhani ya chikhulupiriro kuti chikafike ponena kuti chafika polimba, chikhulupiriro chimayenda bwanji, chingafike bwanji pamene popo, chingalimbe bwanji chikhulupiriro chimene chichi. Makamaka ndi mutunso amene tikuingalira kumene tikhale tikukambirana. Chingafike bwanji chikhulupiriro chathu pa mulingo ngati umenewo. Lero koyambira tifuna tiyambike zukuta kuti kodi tikamakamba nkhani ya chikhulupiriro ndi chani. Tipite Aheberi chapter 11 verse yake ya 1 nkhani ya chikhulupiriro kunoti kodi chikhulupiriro ndi chani. Chifukwa makosana ambiri amafika pomafunsa unati kodi ine ndingatani kuti ndikhale munthu wokhulupirira. Ndoti step yoyambirira munthu akuyenera kumvetsetsa kunoti kodi tikamakamba za nkhani ya chikhulupiriro ndi chani. Aheberi chapter 11 verse yake ya 1. Chapter 11 verse 1. This one akuti kuti koma chikhulupiriro ndicho chikhazikitso cha zinthu zoyembekezeka, chiyesero cha zinthu zosapenyeka. So tikamakamba za nkhani ya chikhulupiriro ndi zinthu zimene akuti ndi chikhazikitso cha zinthu zimene munthu umaziyembekeza ndithu kunena kuti izizi zikhonza kubwera pa umoyo wanga, zinthu zimene ukulakalaka kunena kuti ukufuna kuti azipeza. Lero tikabwera nkhani ya kuti anthu amene talowa mwa Khristu Yesu, chimene timakhala tikuyembekeza chachikulu kukhulupirira kuti ndi nkhani yonena kuti ndikhale monga Khristu alili. Ndoti mwanjana Khristu ndi wolimba, Khristu ndi wabwino, Khristu ndi woyera, inenso ndizafike pa mulingo pokhala ngati Khristu. Ndino chikhulupiriro chimakhala kuti zonsezi zimene ukuziyembekeza ndi zotheka zikhoza kuchitika pa iweyo. Chiyembekezo cha zinthu chikhazikitso cha zinthu zimene zili zoyembekezeka, kumana kuti ndi chiyesero cha zinthu zosatani zosapenyeka. Ukukhulupirira kumano umboni wonena kuti koma zinthu zimene zizi zikhoza kuthekadi, mwina umboni osamatani osamaoneka. Kumano chikhulupiriro chimayenera kuti chipose makamaka maumboni amene amakhonza kubwera onena kuti mwina akuchite proof unena kuti zinthu zimene ukufunazi zikhoza kutheka chifukwa cha zinthu izi ndizi zooneka. So palibe chije ngati umboni kapena kuti palibe chinthu chooneka choti chikhoza kuthandiza kuti okay chinthu tupangachi chili sure chitheka. Komano chifukwa choti ukukhulupirira lero umakhala kuyembekeza kuti koma zikhoza kutheka ndithu. Eno khane kuti inano funso lina limene lingakhoza kubwera kuti okay chikhulupiriro chingadze bwanji pakati pathu, chifukwa kunena kuti ndi chimene chili choti chiyesero cha zinthu zosapenyeka. Chimadza bwanji chikhulupiriro pa umoyo wa munthu pakati pa inuyo ndine, chikhulupiriro chingabwere bwanji?
Aroma chapter 10 verse yake 17 pali yankho ya mmene tingalandirire chikhulupiriro makamaka pakati pathu. Aroma chapter 10 verse yake ya 17. Chikhulupiriro chimabwera bwanji pakati pa anthu? So pali makosana ena mwina amaganiza kuti basi tsiku la lero basi kungobwera mwa Khristu Yesu chikhulupiriro chikhoza kungokwera kapena kungofika pa mulingo onena kuti no chadzadziratu chakwaniratu. Anthu ndomane kuti koma mkulu uyu ndi chikhulupiriro chake chapitadi patali. So chikhulupiriro chimabwera bwanji? Aroma chapter 10 verse 17 akuti chomwecho chikhulupiriro chidza ndi mbiri, ndi mbiri idza mwa mawu a Khristu. So tikamakapatsa chikhulupiriro sichimangobwera kuti koma chimabwera chifukwa cha mbiri, chimabwera chifukwa cha mawu ake andani? A Yesu. Ndipo mwanja ine ngati ufuna kuti chikhulupiriro changa chizinka shikula ndio ndikuyenera kuti ndizikhala ndi nthawi yoona kuti kodi mawu a Khristu amati chiyani, mbiri ya umoyo wa Chikhristu yakhala ikuyenda motani, nanga ine kuti ndizipita pasogolo ndikuyenera ndipange chiyani. So malemba amathandizira kuti kukweza chikhulupiriro chathu. Ngati mwachizikeni ngati ineyo sindikukhala ndi nthawi yosakatula kapena kuti yofufuza kuti kodi malemba a Khristu akunena kuti chani, chikhulupiriro changa ndikomvuta kunena kuti chikhoza kutani kukwera, chikhoza kapena kudza kumene. Mwaona? Sizikutanthauza kunena kuti okay, ndiyambe step yoyamba ndionera kuti ndikakhulupirira mwa Khristu. What about chapter 6 verse 17 odi ine amene taphatikana ndi Khristu timakhala thupi limodzi. So Khristu adabwera mwa ine. Komano Khristu akuyenera kuti akunze chikhulupiriro changa kunena kuti chikhale chosatekeseka kapena kuti chosagwedezeka mwa njira ina iliyonse. Ndeno chikula bwanji? Nde Khristu akunena kuti chimakula kudzera mu mbiri kapena kuti mu mawu amene Khristu anatani anayankhula. So ndiyoti ntchito imene imatsala ano pakati pa munthu ndiyona kuti uzisaka kuti mawu a Khristu akuti chiyani. Mwaona? Neno mukaonano ndi mmene dziko lapansi likuyendera, muona kunena kuti makosana ambiri ife timafika pa mulingo onena kuti ndikhale ndi nthawi makamaka yonena kuti moyo wanga ndiziphunzise kunena kuti uzikhala ndi nthawi yosantakula kuti kodi mawu a Khristu akuti chiyani. Imafika pa mulingo onena sindikukwanisa kupanga zimene chifukwa kuti ndili ndi zambiri zimene ineyo ndimachita kapena kuti zimene zikusowekera moyo wanga kunena kuti uchite cholinga yoti mwina moyo wanga kwa tsiku ndi tsiku uzikhalabe ukuoneka kuti uli beta. Mwaona? Ndi chifukwa cha zotsamwisa ngati zimene zizi anthu ambiri njira ya kusaka mawu a Khristu kumakhala kovuta chifukwa cha mabize zisamaliro zimene zilipo ku moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndeno paphunziro limene tikupanga lonena kuti nthawi ina ano kuti zinthu zimene zizi zitheke, chikhulupiriro chimene chikuti chikhanzikike, tikuyenera kuti tifike pa mulingo onena kuti kuzikira chinthu ngati riski, kuzikira chinthu ngati chiopsezo pa moyo wathu kapena ngati vuto lonena kuti okay ndipanga ichi cholinga yoti chindichose ineyo chidwi changa pa chinthu ichi. Ndiyoti mwanjena kuzibweresera vuto lina lake cholinga kuti vuto lija likabwera likuchosere chidwi chako pa zinthu zimene iweyo kuziona kuti ndizothandiza, cholinga kuti zikupange zikusunthire iweyo ku chidwi chako pa ndani? Pa Khristu Yesu amene ukufuna kuti moyo wako ukule mwa ndani? Mwa iye. Eno ndizina mwazo zimene tikufuna kuti tikhale tikuziona kuti kodi maliska amenewo ndi ena ngati ati. So chitsanzo choyambirira chimene tikhale ndikupereka ndi nkhani ya munthu amene mwina ali osauka. Munthu osauka fusonera kuti chimapangisa anthu kunena kuti akhale osauka au mphawi osowa chimakhala chani? Fusonera kuti bene munthu kuti akhale osowa chimachitika ndi chani? Kuti afike pa level yoti mwina akusowiratu zovala, kusowa chakudya, chimachitika ndi chani? Then tifuna tigwiritse ntchito Miyambo chapter 6 verse yake ya 9 kulekeza 11. So zimenezo zithandizire kwambiri kunena kuti kodino ifeyo umoyo wathu wa Chikhristu tingaupange bwanji kuti upitirire nukwera kapena kuti chikhulupiriro chathu tingachipange bwanji kuti chipitirire chikwera. Ndenu tifuna tigwiritse ntchito chitsanzo cha umoyo wa munthu amene ali osowa, osauka. Chimachitika ndi chani kuti munthu azikhala osowa? Miyambo chapter 6 verse yake ya 9 kulekeza 11. Miyambo chapter 6 verse 9 kulekeza 11. Okay,
verse 9 akunena kuti udzagona mpaka liti woulesi iwe, udzauka kutulo tako liti. Verse 10, tulo ta pang'ono kuodzera pang'ono kungomanga manja pang'ono ndi kugona. Verse 11, ndipo umphawi wako udzafika ngati mbala ndi kusauka kwako ngati munthu wachikopa. Mwaona? So nkhanena kuti akuti udzagona kufikira liti woulesi. Pali mavesi ena ngakhale buku la miyambo amanena kuti akuti waulesi amanena kuti kunja kwazizira. M'buku la miyambo lomwe sakwanisa kudzuka ifoti kukuzizira kwa vasili bwino lero inde sindipita kudimba, sindipita kumunda ndizingokhala lero ndikuoneka kuti ndili wiki chifukwa cha weather imene ilili. So munafika kuti uzagona kufikira liti iwe munthu wachani waulesi. Ndakunena kuti kungomanga manja pang'ono. Akati kumanga manja ndoti machisazo mene ndikupangira izi, kungomanga manja pang'ono ndoti kungosiya pang'ono kugwira ntchito. Akuti umphawi uzafika motani modzidzimutsa mwansangasanga. Ndoti mwanjani akati umphawi uzafika ndoti mwanjani munthu sanali chani, sanali mphawi. Chimene chimapangitsa sakhale mphawi chinali chani, amagwira ntchito daily motani molimbika. Koma chipoti wangosankha kumanga manja kunati ntchito jasenderanisa sindigwiraso, umphawi chomatani umafika mpaka na munthu kumafika noposowiratu zovala. Maona? Lero chisazo chindi ndifuna ndichiperekeso ku nkhani ya umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku wa umoyo wa Chikhristu. Lero munthu akafike ndakumanapo ndi magazi ena mwina kumandiuza kunena ase ineyo moyo wanga wa Chikhristu mbuye munde unali beta koma panopa ase panopa ndi asindikuva so bwino. Ena pano mafika ponene ndikumava ngati kunena kuti ndili ndi chidziwitso koma Khristu weniyo ndikuona kuti mwa ine mujani mulibe. Koma mwina chidziwitso chilipo koma Khristu ndikuva ngati kuti sali mwa ine. Mwina kumafika muni powalimbikisa anthu manja sizoti uli ndi chidziwitso yokha Khristu ali mwa ndani mwa iweyo. Koma pali chinthu china mwina chimene chikuchitika chimene ndithu ndikhale ndikuchifotokoza mu nkhani iyi kunena kuti kungomanga manja pang'ono ingakhalenso ku moyo wa Chikhristu ndi kuti umphawiso wa umoyo wa uzimu ukhoza kukufikira modzidzimutsa mpaka na munthu kumafika nopoti ine ndikuona ngati Yesu akusowa mkati mwa ineyo. So ngati chimene chimachitika ku munthu amene ali waulesi osagwira ntchito wasauka chifukwa wasiya kugwira ntchito, chomwechonso ku moyo wa uzimu ndakuti pali china chimene anthu amayenera kuti achite nkumafika ponena kuti ndiona ngati Yesu Khristu jasaliso mwa ine. Chimene chifanane ndi chitsanzo ichi cha munthu amene ali wosowa komano wasiya kutani kugwira ntchito. So tikabwera ku nkhani ya umoyo wa Chikhristu kunena kuti ndi ntchito yanji imene Khristu akuyenera kuchita cholinga yoti tsiku ndi tsiku azipitirira kuonekerabe kuti siwa umphawi kuzimu kapena kuti umoyo wa Yesu sakuva zoti ukusowa. Amayenera kupanga chani? 1 Timothy chapter 6 verse 12. Kodi pali ntchito yanji imene munthu akuyenera kuti azichita makamaka pa umoyo wake kunena kuti afikire ponena kuti sakuona kuti umoyo wake wa uzimu wafika pa umphawi osowekera Kristu. 1 Timothy chapter 6 verse 12. Mona kunena kuti 1 Timothy chapter 6 pali ntchito yayikulu, pali nkhondo yayikulu. Verse 12 akuti limba nayo nkhondo yabwino yachikhulupiriro, gwira moyo wosatha umene adayitanira ndipo wavomerezeka chivomerezo chabwino pamaso pa mboni zambiri. So nkhani yone akuti limba nayo nkhondo yachani yachikhulupiriro. So nkhani yone pali nkhondo yayikulu imene ikuchitika pakati pathu ndiyonera kuti ndikhulupirire. Nkhani yone nkhondo imene ilipo ndikhulupirire. So ndono mwanjana ndikangosiya kukhulupirira ndi nkhondo imene iyi asikukhulupirira ndiso ndipambana. Komano ngati ndikupitiriza kukhulupirira ndizipeza kuti nkhondo ija ndikungopitirizabe kugonjesa ndatu tilimbe nayo nkhondo yachikhulupiriro chifukwa ndi imene ili pakati pathu. So kutoyo amene munthu ali ndi Yesu Khristu ndoti nkhondo imene ikuyamba kukafikira pamene mwina munthu akukagona kapena kuti moyo wake ukuchoka kapena nthawi imene Khristu Yesu azabwereso kuzatenga anthu. Ndoti manje nkhondo imene ipo ndoti ndikhulupirirebe pa Yesu lero. Ndoti mawaso ndikhulupirirebe pa Yesu. Minute inali yonse sekuti ndikhulupirirebe pa Yesu. Fwa ndikapanda kukhulupirira pa Yesu ndoti moyo wanga unkanutitimira kapena kuti ndinkandibwerera mbuyo. Chifukwa cha ichi muona kuti pali zitsanzo zambiri. Mwachitsanzo mukawerenga Afilipi chapter 3 mupeza kuti verse 7 ndi 8 ndi 9 Paulo anafika ponena kuti zinthu zimene ndinkaziona kuti zinali zondipindulira, zimene ndinaziona kuti zinali zondisangalatsa kuti ine ndinazitayanikisa ndinaziyesa zachabechabe ndikuziyesa zapadza cholinga kuti ndikapitirizebe kupambana ndani Yesu. Kusonyeza kuti
tikabweranso kumoyo wathu uno wa tsiku ndi tsiku pali zina zimene timaona kuti okay ndikuyenera kuti ndipange chakuti kuti ndichite survive, ndikuyenera kuti ndipange motere kudera kuti tsogolo langa likhale lowala. So komano ukazaziyeza zinthu zija ndikuonanso kubwino wa Yesu, ona kuti mmene ndikupanga kwambiri ku izi ndikusiya msanga ndani Yesu. Mwaona ndino ukazaona okay ndikusiya msanga Yesu chifukwa cha izi, ndino kubwinono wa Yesu ukulolerano kuti izi zikuli bwino nditazitaya, komano beta ndiwinene ndani uyuyu amene ali Yesu chifukwa ndi amene ali wofunikira kumwanga yani wa siku ndi tsiku. Khale nditanibe kunena kuti no ndipitirire kukhala okhulupirira mwa Khristu Yesu amene, kapena kuti nkhondo imene ino igwirika bwanji. Tikabwerano ku nkhani ya ija ndimapeka chitsanzo cha munthu wosauka. Munthu wosauka kunena kuti athende umphawi zendera kuyenda kubwerera kuchani kuntchito akagwirenso ntchito molimbika. So munthu amene ali wosauka kuzimu, amene wafika pa exit yonena kuti Khristu sindikumumvanso mkati mwanga, akuyenera kupanga chiyani? Mwaona tikabwerano ngati Yohane chapter 6 verse yake ya 29 muona kuti pali ntchito ya Mulungu imene anthu akuyenera kuti ayichite. So pali ntchito imene Khristu wina aliyense akuyenera kuti azichita, cholinga kuti asamamve kusowabe kwa umoyo wa ndani wa Yesu mkati mwanga, asamamve kuti chauzimu chake chikunkachitsa, koma azionabe kuti chauzimu chake chikunkachitani chikwera. Yohane chapter 6 verse yake 29 ndikuti verse imeneyi timayikamba kwambiri mu maphunziro athu osiyanasiyana. Yohane chapter 6 verse yake ya 29 verse 29 akunena kuti verse 29 akuti Yesu anayankha nati kwa iwo, kapena kuti ndiyabe verse 28 pamenepo anati kwa iye, tichita chani kuti tichite ntchito za Mulungu? Unaona verse 29 Yesu anayankha nati kwa iwo, ntchito ya Mulungu ndi iyi, kuti mukhulupirire iye amene iyeyo anamtuma. So mwana ntchito ya Mulungu ndi iyi. Makosana kufunsa titani kuti tichite ntchito ya Mulungu, titani kuti tikondwerese Mulungu. Okay, ntchito ya Mulungu ndi iyi, kuti inuyo muzingokhulupirira iyeyo amene anamtuma. Andi mukayiona ntchito imeneyi siya tsiku limodzi, kapena kuti siya chaka chimodzi, kapena siya tsiku likhalo limene iweyo unamulandira Yesu Khristu khambo ndipo mutsa mukatseka nayo musi muona kuti anafika mpaka napopeka chitsanzo cha bread amene amagwa mu mchipululu. Yesu nkuzanena zoti okay pali mkate eno wina otsika kumwamba umeneno inuyo mukuyenera kuti muziudya daily umene uli moyo wanga. Mwana Yesu kupeka chitutu choti ine ndine mkate otsika kumwamba. So mkate wa mchipululu cha amaudya daily. Ife amene tili ndi experience ndiye Khristu Yesu, kodi experience yathu ikhala tsiku limodzi muona kuti ngati ukuzimachitika daily, ndiye kuti kwa inenso masiku ano wazikuyenera kuti experience yakukhulupirira pa Yesu Khristu ikhalenso chani ya daily, kapena kuti ya ola lililonse. So ndoni mwanjani kungosiya kuchita ntchito imeneyi, kapena kungosiya kukhulupirira pang'ono ndipezeka kuti pompo ndayamba kutani kutsika, kapena kanditsika ndi 1% kenako ndizingopitabe 2% kenako 3% kenako ikapeza kuti ma percentages akukula kwambiri, kenako zapeza kuti chidwi changa chachokeratu kaya afika pa 50% nezapano I think Christ ujana kusiya kutali, kenako 90% kenako 100% I think Christ ujana muyani mulibe. Komano zimakhoti zikuyamba pang'ono ndi pang'ono. Mwaona so tikuyenera kuti tipange zimenezo ntchito ya Mulungu yokhulupirira pa iyeyo amene anamtuma. Mwaona so Christ tikuyenera kuti tikhulupirire iyeyo tsiku ndi tsiku. So kuti osauka akuyenera kugwira ntchito kuti abwezerese makamaka chuma chake, kapena kuti achoke ku mphawi. So osauka muzimu akuyenera kupanga chani? Akuyenera kuti achite ntchito ya Mulungu, akhulupirire Khristu Yesu tsiku ndi tsiku ola lililonse, kenako apitiriza kutani kubwerera ku chuma cha ulemerero chimene chili Khristu mwandani mwa ine, amene azikhaso akutilimbikitsa makamaka tsiku ndi tsiku. So chitsanzo china ndi chichi ngati Mateyu chapter 14 verse yake 27 kufika 31 amene timapezapo nkhani ya Yesu Khristu akuyenda pa nyanja. Unena kuti poyenda pa nyanja Yesu Khristu ophunzirapo ona ananthunthumira naye kuti ndizukwa. Nanena okay ndiyeso nani limbani mtima ndi ine musarani musaope. Ndakunena kuti ngati muli inu Petro, ngati muli inu Yesu kuti mundilole ine ndidze pachani pamadzi. Yesu nanena kuti idza. Komano muona kuti Petro anaenda mastepe ndithu, Bible kunena kuti ndipo anaenda nafika kwa Yesu. Komana kuti meneno anaona mphepo ndi zonse zimene zinali pa nyanja paja kuti anaopa na yamba kutani na yamba kumira. Kale kuima khone
Petro chimene chinampangisa kuyambirira kuti identify maso ake anayika pandani pa Khristu je amazoti chinthu chinyi ndikosatheka ndi munthu wa dziko lapansi. So ngati chatheka ndi Khristu lori ine ndikuyenera ndiyang'ane amene wapanga chinthu chikuti chikhale chotani chotheka ndimuyang'ane iye. So pomuyang'ana Yesu Petro anakwanisa kuyenda pamadzi. Komano atangochosa maso ake aja pa Yesu anayamba kutani kumira. Zimene zimapereka picture kunoti kungosiya pang'ono kukhulupirira pa Khristu Yesu. Nthawi yomweyo umphawi wa moyo wauzimu umayamba kutani kubwera pakati pathu. Ndimanena kuti pali zinthu zambiri zimene zikudziwika pansi pano zimene zimatipasa ife kuti mwina tikhale ndi mabize onena kuti mwina tilephere makamaka kunena kuti tiyang'ane pa Khristu uja. Khalera kuti tifuna kuti tizikirepo risk yonena kuti risk imeneyi tithandizire kunena kuti tiyikepo chidwi chathu chakwandani kwa Yesu. So chitsanzo china cha namba 2 ndi munthu amene mwina mwake akufuna kuphunzira kulemba. Chinthu chini machilingalira unene munthu akamakhala akufuna kuphunzira kulemba. Chitsanzo choyambira ndoti munthu wamphawi. Chachiwiri ndoti ndifuna tipeke chitsanzo cha munthu amene akuphunzira kulemba. Mwana wang'ono akamakayamba ngati Nazareth, so amakhala kuti ndi munthu onena kuti ngakhale kumpasa cholembera ndoti mukungo tayapo ndalama mungulire cholembera mungulire kope mungotayapo ndalama ifo samadziwa kulemba alibe nazo chidwi mwana. So monoti kumene kuja maphunziro amene amakhala kuti mwina azingoyankhula anaja tizinthu tinatake kapena azingoaonesa tizifanizo tinatake machiona ichi kandi mwaliona ili ndi chani yandi bango imwe chani ayi ndi chakuti azingoona anaja ndikumayankha molingana ndi mmene iwo akuona. Then kenako azafika ka Saturday 1 amafika nopo mulungu kuti afuna nayambe kwarani kwaphunzitsa kulemba ndi sagwisa mwina cholembera amapitisa pa mchenga chifukwa kuti chenga akamaliza kulemba atanipo afufuta amene akagwisa cholembera ndoti akhalasa kuononga malisose akumtenga kumgwira chalo kuti ati malemba chonchi mwaphunzitsa mpaka amachita kumatani kumamulembetse ya kera afikanso nthawi yake yolemberaso amakhalasa kuntani akumphunzitsa. So muona kuti chimene chimachitika ndi thupi la munthu limakhala kuti either mamaso minyewa imakhala kuti ndi ahadi. Loko munthu amene ali wamkulu onena kuti mwina wafika pa age ya 20 kapena 30 komano sanapite ku school kumpasa cholembera sangakwanise kulemba. Iwe zoni mamasozi ake cholembera cha kuti apange ngati mene amapangira munthu amene waphunzira kwambiri zimakweza kuti zikulani zikumvuta kuna awo chakumene kumulemba movutikira mutodikira pamene wina amene ainde experience into angolemba katheko kutani kuchepetsitsa. So unoti kupira munthu lima pezeko kuti likukhala ngati nobody likukhala ngati cholepheretsa chonena kuti munthu uja afikire pa mulingo onena kuti wadziwa kulemba ali ndi luntha la chani la kulemba. Koma muona kuti tsiku loyamba lomwe limene munthu wakayamba school munthu ungokuza kuti amalembedwa chonchi malingaliro ako amakhoti tsiku lomwe aphunzira ndipo amvetsetsa kunena kuti ndi zilemba chonchi komano kutenge dzanja kuti ulembe kuona kuti dzanja lija likutani likukhala novuto ndoti manja ina dzanja likuyenera kuti litani liphunzitsire ndoti pakhale effort yonena kuti uliphunzitse dzanja lija kuti kuti lizimvera chimene chili chani chili lingaliro. Ndimona kuti pakhalapo risk ndithu kuti liziphunzitsa bwanji. Ndimona kuti pamenyana kuti munthu ukhale ndi chidwi kapena uzipereke sembe kuntchito imene ijayo imene ukufuna kuti itani ja uyidziwe ija. Mwachitsanzo nene peke tsanzo ndi Standard 8 wina anandiuzapo za nkhani ya signature unena kuti akulu signature ndiyo funikira mukuyenera lino mukhale ndi signature ena amakanika kulemba signature amatha kungoyika leta ina yake kayacho dzina ngamaili inokufax ngoyika if asari signature umane ni taphunzira akulu muzilemba signature yako ndino namuza signature leti ngalembe bwanji ndanamba kundionesa ase ide yanga ndi mwana denso nasiliyo ineso ndifuna ndizilemba yani zilemba chonchi komano nditayesera kuti ndipange signature yanga inandivuta kuti signature ija ndiyani ndituse kena kundirapezeka kuti ano ase iwo kuyenera kuti uzingobwereza then ndinamba kumangolemba kulemba kubwerezanso ndinaononga mapepa ambiri mwina zolembera zambiri kuti mpaka na signature ija ndiziwe bwino lomwe neno mwina more than 100 times ndinanena kuti ndilembe signature yolinga kuti dzanja langa lifike poti larani lazolowera. Zimene zikutanthauza kuti munthu kamafuna kuphunzira china chake umayenera kuti uyikirepo chidwi pa chinthu chija ndoti mwanjana zinthu zina zikuyenera kuti ngakhale loko ziwonongeke. Mwana amene ndoti inafika ponera kuti mwina mapepa ambiri lero kuti loko mwina nditenge mwina ayakanakhala kuti mwayi ulipo kuti ndikatenge makopi anga Standard 8 ndoti
munthu akhoza kufika akunde mu maono nga makopi makolo anu kugwira ni makopi nkumangulemba chisignature fa nale pa mapepa lambiri form 2 nabe zoti signature nalemba standard 8 ndimayona kuti ndiyo chepa ndiyaying'ona time general experience nalo chepa ndiye ndinayifunanso ndi ndiwonjezere ndiye ndinkayiwonjezera ndinakhaso ndi nthawi yonera kuti ndikwere andiyitani ndiyiphunzire ndiyibwereze kambirimbiri ndiye mpaka naso ndinayikwanisa kuyitani kuyiloweza signature komano inandiluzira ma resources ambiri kuna kuti zinthu zijazirani zitheke nani chisazo iyi ndikuperekano kwa anthu amene tikufuna kuti tigene experience kumwe wathu auzimu mwana nani mwanjana tikuyenera kuti tiyike risk zinthu zina ma resources athu amene tili nawo akhoza kufika po onongeka chifukwa kuti ife tizolowetse kukhala mu chikhulupiriro ndi ndani ndi Yesu uja nani mwanjana ndikuona kuti nthawi yanga imafa kwambiri chifukwa cha mwachitsanzo tikuyenera tizikhala ndi maulime komano maulime kuti andijere mpaka na nthawi yanga yonse 100% ya nthawi yanga yonse Khristu asazeke ndi nthawi ndikuyenera I think nthawi ija ndigawe nodo ndikayigawa komano ndi ma resources anga akhala ngati mene ndimafuna yopeza kuti ukupeza wano risk yonera kuti ma resources aja kunkanarani nache pa ifoni nthawi ija wayigawa kwambiri mwina ndifa ya Khristu komano kubwino wa Yesu apeza kuti Khristu akutisamalire ngakhale ma risk amene amabwera pakati pathu so ambiri ino amaopa kudzika mu risk imene yoyo kunena kuti ndikufuna ndizipereke nsembe ku ntchito ya Yesu lero ngakhale kuli kubwere izi chifukwa cha ntchito ya Yesu komano ambiri amaganiza kuti kuli bwino ntchito ya Yesu ndisayambe chifukwa ndikangoyamba ntchito ya Yesu indipangisa zoti zinthu zambiri kukuzirani ziyambe kutsika kapena kuti moyo wanga uyambe kubwerera mbuyo anthu ambiri padziko apasamba kundiona kuti I think akulu inunu mwasintha level yanu yachuma imene inalili sikuonekanso ngati imene munalili mbuyo moja chifukwa chani mwina nthawi yanu yambiri sikupitanso zachuma zija kapena kuti zintchito za dziko lapansi komano yambano kuthawira kwambiri kwa ndani kwa Yesu ndizina mazo zimene ukufuna kupeka isa so munthu kamafuna kuti ukuphunzira kulemba umazipita sacrifice ku ntchito imene ichayi so ngaliso kubweyaso kukhani ya uzimu ndio kuyenaso kuzichita so sacrifice so kuzachani za uzimu ngakhale zina zambiri zioneke kuti zikunkazitsika pasi komano chachikulu ntolela kuti beta ine ndi ndani ndi Yesu moyo akukulabe moyo wanga ndikumuonabe kuti Yesu Khristu uja uyali bade ali apa moyo wanga wa tsiku ndi tsiku nakhamuso ndi chidwi ndi anthu amene amapanga zojembule munthu kuti akanayoti uyu ndi ati wojembula kafufuzeni mbiri yake kumene akuchokera mukapeza kuti ali ku skulu ndoneri akangokhala ndi cholembera kana ndi pesulo azingochedwa basi ndi kupanga zimezi zokiza ojembula munthu wajembula china chake akangona china chake akachiyesera kuchembula ona gali moto akayesera kuchembula andikuona asi ndiye mukuononga zinthu kusogolo kwa ndiwo zazo munthu chandi ati nokutika khauskudi mafika poona kuti kutenga zinthu zathu kukampasena akase undijembulire mapu yawo akundivura kuya ujembula munthu amene akujembula jamfuseni kuti iwe ukwanisa bwanji kukhala wojembula kuti unangobadwa ojembula kuti I say ndimakhala ndi nthawi yophunzira zinthu izizi pamene ena sindifuna kuti khale ndi nthawi yoziperekera nsembe kuzimene zija so paliponso amene munthu ukuziperekera kusembe ku ntchito ina yake ndithu moyo wako umakhazika kuchiticho chimene chicha so ngatiso tikuziperekera nsembe kuza Khristu Yesu ngakhale zina zioneke kuti anthu akuona kuti tikutsalira zimapezeka zoti ifeyo moyo wa Khristu Yesu uja tikukula kwambiri kuposa yani anthu ena ambiri unaona so chitsanzo china chimene ndingapereke ndi nkhani ya munthu amene mwina akufuna kuti abuild thupi lake unoti akhale wamphamvu okay kuti tituluke pano kuti tiyeni pali thumba la chimangapo aliyese pali matumba ambiri achimanga aliyese azikanyamula tizikayika kwakuti ena akapezeka kuti akulephere kunyamula ena kwasansawa tazandisezani pamene wina akangofika kungonyamula okay kufunsa ase kuti iwe angobadwa ndi mphamvu upeza kuti pali njira ina imene munthu uja adachita yonera kuti azipangise kuti akhalire chani akhale ndi mphamvu mwaona ese kuti munthu mwina ati mwachitsanzo tipeke chitsanzo cha anthu amene amapanga majimwe apeza kuti ukafufuza mbuyo upeza thupi lawo mene linalili mwina nali munthu kasilimu kopanda mwina ijene mamaso akuluakulu koma upeza mene adayamba zinthu zija apeza kuti thupi lichali kuchani likuchita build up akupezeka kuti zimaso zizayamba kubwera then mene akuyendera kuti oyenda kuti munthu yonde ndi wamphamvu mene wina akamayenda akuyenda kuti ndi wa weak so kanene uyu kuti akhala wamphamvu wapanga chani mona akupanga ma exercise azimene zichaze iwe kuti ukhale
okay, wina kuti akhala mphamvu apanga yani apanga ma exercise azimezi. Wina kuti akhala wawindi sakupanga ma exercise azinthu ngati zimenezo. So umuntu upeza kuti ma muscles amene ali mwa ine ali momwemonso mwa ndani mwa inu. Kaya mwachitsanzo ali mwa chifuniro njolomole kapena kuti ali mwa Bright Kanthula kapena kuti ali mwa Wellings Smith. Komano chifukwa kuti mwina ine sindikupanga zimene akupanga Bright Kanthula. Zile zikuti Bright Kanthula mphamvu yake ndiyo posa ya ndani ya ine. Mwana? Chimene chikupangisa kuti ine lisafana ndiyo ndichifane. Zo imene tikuchita zikutani zikusiyana. So ndikabweranso ngakhale ku level ya moyo wa Chikhristu. Kuti ina yake abwere aoneke kuti moyo wawo uzimu ndiyo kupita pasogolo kwambiri. Imakhala kuti zimene akupanga iwowo zikuchuluka kwambiri. Za uzimu zo ndifake moyo wawo uzimu kutani ukukwera kwambiri. Pamene ine zimene ndikupanga za uzimu zikutani zikuchepa kwambiri kuyerekeza ndi anzanga. Ndio ndifake ine moyo wanga ukukanurani nutsika. So munthu amene afuna kugena muscles akapange exercise. Munthu amene akufuna kuti muscles ake so moyo wa Chikhristu akhale amphamvu akuyeneranso kupanganso chani exercise za zinthuzo za chani za uzimu. So exercise za zinthu za uzimu timapanga chani ndio ndi nkhani ya ma prayers, kupemphera pafupi kuwerenga mawu a Mulungu pafupi. So mene ndikuwerenga pafupi mene ndikupemphera pafupi zimandithandizira ne kuti mphamvu zanga za moyo wanga uzimu zizinkazirani zikulira anthu amandiona kuti koma ine ambera panopa kuyerekeza ndi chani ndi mbuye. So chitsanzo china ndi nkhani ya ndipeke tsanzo ya nkhani ya chovala chimene makamaka mukufuna kuti chikonzeke. Chovala mukamafuna kuti chikonzeke kapena kuchiyeretsedwe ndi chakuda timayenera kuti tichichape. So napeza kuti kuchapa okay timayenera kuti tigwiritse ntchito sopo. Mwachitsanzo kugwiritsa ntchito sopo wa powder. Kungosungunula sopocha nkuwatenga chovala chakuda kungochiponya. Kungochisiya menta amene kungochivula. Chingaire? Izoti ayi. Chimene chikufunika ndi cha sopo alimenero, madzi alimenero, madzi amayeresa chinthe, sopo amayeresa chinthe, koma mwangochiponya. Koma sichikwera. Chikufuna ya effort yako kachigwire ndi kuchitani kuchitikira. Okay, ife Christ ndokwanisa kuti yerese mawu ake ndokwanisa kuti koze komano chimene chikutsala kuti ine ndikonzeke monga munthu pochapa akuyenera kutikita. Chomwechonso munthunso pa moyo wake so kuti uchapike ndi moyo wa Khristu uja kapena ndi malemba a Khristu akuyenera kuti aziponye ku ntchito imene ichayi. Mwaona? Lero majana akuyenera kuzipereka kwathunthu ku ntchito ija kunena kuti moyo wake ukonzeke. Ndi zimene ndimanena kuti kuzikira maliski cholinga yonena kuti moyo wanga upitilize kuchapika kapena kuti ndikatuluke opanda banga ndi opanda chani opanda chilema. So pali chitsanzo ngati ichi chimene Yesu Khristu adanena chimene makamaka tikuyenera kuchilingalira. Mateyu chapter 5 verse yake 29. So ndachokano kunkhani ya zitsanzo. Mateyu chapter 5 verse yake ya 29 kulekeza 30. Chapter 5 verse yake 29 kulekeza 30. Chapter 5 verse yake 29 kulekeza 30. Yeah. 5 verse 29 akuti koma ngati diso lako lamanje likukulakwitsa iwe ulikolowole nulitaye pakuti n'kwabwino kwa iwe kuti chimodzi cha ziwalo zako chiwonongeke losaponyedwa thupi lako losengehena. Verse 30 ndipo ngati dzanja lako lamanja likulakwitsa iwe ulidule nulitaye pakuti n'kwabwino kwa iwe kuti chimodzi cha ziwalo zako chiwonongeke losamuka thupi lako lonse kujani ku Gehena. So mukaona nkhani kulambira baba sinkhani yonera kuti makamaka itike chidi ku ziwalo zenizeni. Maso ana kuchimwisani. Okay, so achoseni maso mwatani mulitaye mukhale ngati osaone. So mankhani zonera kuti tichosedi maso awa kuti tataye koma nkhani yonera maso amathandizira yani kupenya zinthu. So mene tikupenya zinthu timapezeka zolo mwachitsanzo munthu amene ali wachigolole yoti manjana akuyenera kuti aone mkazi ndi kunkhumba agwisa ntchito maso kumona mkazi ndankhumba. Ndio manje Yesu akupeka chitsanzo cha ngati kuthupi maso akupangisa kuona zinthu koma nkhani sionera kuti
maso enieni awa akuthupi kuti mukolowole maperake mupezi kuti mukungu chosa zawo zonse mwasala novanda chimodzi aja chimo simakuya ndi zinthu zimene zili kunje koma ndi chinthu chimene chiyani chili chikuchoka mkati mwa munthu nature ya munthu eno khani ndionera kuti Yesu sakuyamba za maso enieni sakuyamba za dzanja enieni koma nkhani akunena kuti maso anu chidwi chanu kwambiri chikumakhala pa ziti bona so zinthu zimene zichazi mukuyikira nazo chidwi chanu chambiri chija ngati mukuona kuti ndi zimene zikukuchitani block kunena kuti Yesu Khristu asapambane mwa inu kuli bwino maso anu ku zinthu zimene chazatanika mwadule kunena kuti basi zinthu izi ndikuzichosa pakati panga bona ndimafuna kukhala pafupi ndi anzanga kapena kusonkhana pamodzi ndi anzanga kumene chimene chikundipangisa ne kuti ndisamasonkhane ndi anzanga ndi chani Ahebreyu chapter 10 verse 25 pajama nena kuti musaleke kusonkhana pamodzi ngati mene amachitira ina so chikundipangisa ne ndi chani kuti ndisamasonkhane ndi anzanga okay ntchito imene ndili nayo bona nthawi imene ndikuyenera ndisonkhane ndi anzanga kuntchito so ndikutani ndikufunika komano kuti kusonkhana ndi anzanga zingatithandize kukwera moyo wanga wa Chikhristu ukangolipeza kuti zindithandiza kwambiri chifukwa ndizikapemphera amene pacha ndizikawalenga malemba ndizikagawana maumboni osiyanasiyana kuti anzanga wakupanga bwanji kuti akule moyo wonse okay lino ukango zindithandiza isi better kusiya ntchito ija nkukapanga zilizo izi zingakhale nokuti chifukwa kuti wasiya ntchitoyi ipeza kuti ntchito ija ndimene imakupasa salary yoti uzidya tsiku ndi tsiku ipeza kuti wamba nokusowa ngakhalenso chani chakudya ngakhalenso wamba kumavutikira mwina zovala koma singatheke kuti iwe uli mwa Khristu ukaso uzingosowa chakudya ufukoza uzipeza koma movutikira komano chifukwa choti wasankha kunena kuti uziponye chidwi chako chonse kwa ndani kwa Yesu ndifakesa kunena kuti tosani chidwi chanu pa zinthu zimene mukupanga zimene zikuonesa kuti zikudya nthawi yanu kuti wati muyanjane kwambiri ndi ndani ndi Yesu so mukazichotsa zimenezozo panganino zimene zili zoyenerazo kuti Yesu Khristu apitire kukula mwa inu so ntchito maso okay lero manja akupereka maso ndi dzanja maso chidwi chanu chili pati dzanja ntchito zanu zimene mukupanga ngati mukuona kuti zikuchosa chidwi chanu pa Yesu kuli bwino kuzichita kati kune ineka ndikalowa kufumwa kumwamba ndili waumphawi zilibe ntchito koma ine ndikufuna Khristu Yesu apitire kuumbika mwa ndani mwa ine so muona kuti ambiri akumaonano zimene zizikukhala risk yayikulu ma meetings ngati amene ameti nawo chonchi ena amanena sindikwanisa kupezeka ku meeting iko chifukwa chake muona kuti chifukwa chake cha zinthu zakudziko muona zinthu zanga zindizisiya yani zili zikhala pa risk muona so risk imene yoyo mukuiona kuti okay muisova munjira imene yoyo kapena kuti mukuiona kuti ikupambanisani kumoyo wauzimu muzo zimene mukuyang'ana zija zingokupangisani zonena kuti muzingo nkamupita pasi moyo wauzimu pamene mukanapita uku kapena kukakhanda anzanu makamaka kulimbikisana mawu mwazi kuti moyo wanu watani wakwera koma chifukwa kuti mwalingalira za zinthu izi kupeza kuti mukulephera makamaka kuti mufikire kumphamvu imene Khristu Yesu akhoza kutipasa pakati pathu chisazo chomwe chiso chikuoneka ku Marko chapter 9 makamaka verse timawerengaye ya kuchosa chidwi makamaka pa zinthu zimene zikuoneka kuti zikutitengera nthawi yayikulu makamaka imene nthawi yathu imene tikuyenda kukhala ndi Yesu Marko chapter 9 verse yake ya 43 Marko chapter 9 verse yake ya 43 kena kundizawerenga verse 45 kena ko 47 koma nkhani yake ndiyo nani ndiyo fananira Marko chapter 9 verse yake ya 43 verse 43 akukamba chonchi verse 43 akunena kuti ndipo ngati dzanja lako likulakwitsa iwe ulidule kwabwino kwa iwe kulowa mmoyo wopunduka mdzanja koma koposa kukhala ndi manja ako awiri ndi kulowa yani mgehena moto osazima ndipo kapita verse 45 mwanasodi ndipo ngati phazi lako likulakwitsa ulidule kulowa mmoyo wopunduka mwendo kuli kwabwino koposa ndi kukhala ndi mapazi ako awiri ndi kuponyedwa chani mgehena kumene wiki yatha tinkaba naso za buku la machitidwe mbali ina kunena kuti Paulo anafika polankhula zonena kuti akuti ife tiyenera kulowa mu ufumu wakumwamba ndi kumana ndi chani masauso kapena zovuta za chani zambiri pande buku la Timoteyo anafika polankhula kunena kuti onse ofuna kukhala mwa Khristu Yesu azamva zozunza kapena kuti zotani zowawa so ndikupeza zowawa izizi zovuta izizi chifukwa chani mwana chifukwa ndasankha kuchosa chidwi changa pa zinthu izi zimene zimandipangisa kuti ndikhale ndi izi komano zinthu zimene zingakhale ndinazika nazo chidwi zinandipangisa kunena kuti ineyo
ndisiye Yesu. Of course business ndiyofunika, koma business yanga yanditengera almost 90% umoyo wanga ubwenzi wa ine ndi Yesu. Unaona? I think ndigawe ino basa. Uli bwino 90% ikhale ndi Khristu, 10% tika ku business. Unaona? So that anthu akuona kuti ukutsika pasi ku business, koma sakuona chimene chikuchitika ku chimene chikukwera, kuti ukukwera kwa ndani? Mwa Yesu Khristu. So mwendo wanga nthawi kochepa, ngakhale timakhala tikuvutikira, koma ndo wanga nthawi kochepa. Zina zambiri zimene tikuzira kaka dziko lapasi ndozati ndizaka nthawi tizazisiyaswe. Koma no pali moyo wosatha umene tikuyenera kuti tiutetezere kunena kuti ukhalebe pa ife, Khristu akhalebe mwa ife, Khristu sapitizebe kutani kuti tsogolera ku zinthu zambiri. So pali chitsanzo china ngati ichi. Ifeyo tinalandira Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wathu. Koma nomuona kuti nthawi zina malingaliro athu omwe adzanzidwa ndi zinthu zambiri zonyasa zimene ndithu zikuyenera kuti zichapike muonekere malingaliro oyera abwino. Ndakhala ndikukumanapo ndi anthu ena mwina kumayankhula kumene kuti ase ine ndikagona ndimangolota zimaloto zonyasa zokhazoke, kapena kuti maganizo anga omwe panopa ndikumangolingalira nkhani zopanda pache. Ali mwachitsanzo translate kucheza kuti okay, afika potukwana Mulungu, mantukwana Mulungu weniweniyo. Kodi Mulungu andirakwira chani kuti nditukwana? Muona zinthu ngati zija zimabwera chifukwa cha zimene zikumabwera kwambiri mu malingaliro ako, zimene ukumaziona pafupi zimakupasa cheni yone yakuti mpaka nokafika ponyoza nazo Mulungu chakakhala sanakulakwira. So funso ndina kuti ndi malingaliro onyasa. Ndikufuna kuti malingaliro anga onyasa ndi Christ, malingaliro aja achoke. Amachoka bwanji malingaliro onyasa? Ndikufuna tionepo mene tingamazikozere nthawi zina ku malingaliro. Makamaka ku nkhani ya kuzikira riski, cholingaliro kuti mwina chikhulupiriro changa ndi Khristu chipitire kukula. Okay, ndingapange bwanji kuti malingaliro anga olakwika azipitizori asamaonekere mu moyo mwange? Okay, 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. Kristo akalowa mwa ife, Kristo akakhala mwa ife, akuyenera kuti atikoze ife, atiyeretse, tisakhaleso ndi banga konse, makamaka moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. Yeah. 1 Thessalonians 5 verse 23. 5 verse 23. Verse 23 akunena kuti ndi Mulungu wamtendere yekha ayeretse inu konse, ndipo mzimu wanu ndi moyo wanu ndi thupi lanu zisungike zamphumphu zopanda chilema pakudza kwace kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. So tikalowa ife mwa Yesu sangoti siya ife meriliri. Tinala ntchito zonyasa. Bible ndeli manene atuti ntchito zonse zonyasa za mdima siziwena kuti zitaniso zionekere ndi ana akuunika. So mwanjena kodiyo Yesu ife amatikoza bwanji? Ndakuti moyo wathu, okay, wayambira mzimu wathu, moyo wathu ndi chani thupi lathu zonse kuti Yesu akhala kuziyeretsa kuti zikhale zamphumphu pamaso pa Mulungu. Bwana toyambira pa just toyambira ndoti timayeresera ife mwa mzimu mmene tinaphatikana ndi Yesu. Mzimu mmene tinaphatikana nawo wa Yesu ndiwopanda banga, ndiwopanda chilema, ndiwachiyere. Chifukwa ndaphatikana ndi mzimu umenewu timapeza kuti ine ndinotani, ndikuzimva kuti ndine oyera, kapena ndimayankhula kuti ndine olungama chifukwa cha umoyo umene ndinaphatikana nawo kuti ndotani, ndiolungama. Koma ndimuona kuti mkatikati mwa kuphatikana ndi moyo olungama, moyo wanga zimene zili zochokera mu malingaliro mupeza kuti zili zosiyana kwambiri ndi zimene zili chayani za mzimu wange. Unaona? So chitsanzo china muona kuti osati malingaliro okha, koma ngakhale thupi langa, zimene zili mthupi langa, zimene mafeeling a thupi langa amamva ndi zimene zili mu mzimu mwanga ndizotani, ndizosiyana. So zingakhaleni bwanji kuti zimene zili mu thupi ndi zimene zili mu lingaliro zifanane ndi zimene zili mu mzimu? Ndipo ndimapeka isenso chakuchapa kuti mwango chitenga chofa mwachiponya m'madzi mmene mwasungunwamo sopo sichiyera. Mukuyenera kuti muchitani, muchitikite, muchipange kuti malitsiro achoke. So malitsiro amene ali mu malingaliro ndi malitsiro amene ali mu thupi. Yesu andiyeretsa mu mzimu, koma malitsiro amene ali mu malingaliro ndi malitsiro amene ali ku thupi achoka bwanji? Ndoti pakuyenera kuti ifewo tipangepo no ntchito imene ina ndina imene kuyenera kukhalapo ya kukhulupirira pandani pa Yesu. Ndero muone mwa chitsanzo za malingaliro olakwika. Ndipeke chitsanzo cha ine pamalo pamene ndimagwira ntchito, mponera kuti pamamveka masaundi onyasa. Ndikukumbukira 2022 ndimagwira pamalo ena nasiyapo amene pokotchera ifa yoti shopu imene ndimakhalayo
kuseri kwake kunali bala ne makosana kumene kukakhaledzera ena ambuya so asutapo zamba kumangomva mafungo azamba ena mafika po mangu tukwana ano mimi muchamo ine mpaka na zimene akuchita zija amwe zimabwera mmalingaliro munje nenso mpaka nanu idamba kuno makhanga totukwanaso fanyani ndikuziva pafupi so nafika ona andasiya sinkaguyaso ntchito kumene ndikuchoka kwe nachokako kapita so malo ena nakapeza makosana ena pabwino ponera kuti nshopu inali anga yokhayo koma anabweyazo magezi ena ifana amanga po mashopu awiri magezi amene anabweya mwe manazalo ama Benin ngamaika zinyimbo zotukwana kwambiri wenikulina le mali JB amatukwana kwa mangu tukwana ine kumaziva bana so namba so kuloso mwe omamba amwe sinthu izisi zikuchitika nepana akagula ma earphone nori akamala ikazawo zinendi zikazanga nkulu nendi zimbera zanga izi samandira so ndikagona malingaliro wazo nyasa zaja zimangobwera ano kwambiri mwana so khani yangu ndifuna ndazira expose kuzipa malo pamene pali porani pali polluted koma no funsondole na kuti kuli malo amene asali polluted ku dziko lapasi mupeza kuti kulibe malo ena ali osendiwo nyasa zimene zikumveka pena pali posetika maenda tikamakadyeza loko ndabale athu so tingazichite no sanctify but tingaziyeleseno bwanji kumalingaliro onyasa then napezapo chisisi ndikamaliza nekugwira ntchito pamalo amene ndipakhala ndimapeza kuti apa pali Benin ayikazi nyimbo zawo nyimbo zija ndikamakalowa kokagona zimangokhala zikungosaunda mmalingaliro anga ambuya leloli ndigona lizimenezi so ndikuyenera kuti ine ndizichite ndiziyeletse maana kuti zinthu zija kuti ndisagone ndikulota zinthu zimene zijazi ndimaziva zija maana so ndimachita chani azori ndikalowa yoti ndikhale nthawi yopemphera koma ngakhale ndapemphera zipezeka zoti zinthu che zili mmalingaliro ndi pange chani ndipakhala nthawi yotenga phone yoti ndikulowa pa group nditenga phunziro kala 1 hour ndori ndilivera kale phunziro lija ndilivera kale kena mwina ngati mwina ndisanambe phunziro mwina mezone ndaikaka nyimbo za uzimu ndiveka nyimbo za uzimu zija ndiveka nyimbo za uzimu zija famu kapita buku lako lesa amafika ponena kuti inuyo mufike podzazidwa naye mzimu mpaka na ndikumayimba nyimbo za uzimu yani mkati mwa mtima wanu koma yonse uyimba bwanji we nyimbo za uzimu yonse dzuwa lonse lipa mimi magwira ntchito mangomva nyimbo za dziko so zikaimba zile so kuliloka imbe nyimbo za uzimu pange chani zichite expose kusa uzimu wamaliza zintchito zija za kudziko lapasi usangogone utamaliza zimeja kazi chino expose kuzintchito za chani za uzimu khani nthawi yoita meditate mawu a Mulungu ukamaliza amenepo tenga nyimbo za uzimu vera ngati pali phunziro tenga phunziro lijo yambe utani kumvera ndimapeza kuti ndikugona ineyo phunziro lija nkulisiya wewe jansi ndango kwina 30 minutes mene lakathera phunziro sinu zokulatha bwanji azati po mauka ngopeza kodi foni nesi yabiku ikuyankhula yaphunziro lino koma ndimapeza ndikagona chonchija zola kuika soseja zinadzaza mmalingaliro zimachoka ifo chani mawu a Mulungu amatichita sanctify amatiyeretsa kwambiri kumene chani ndimapeza kuti ndaziyeresa ku zonse zija ndinaziva ku chigawo cha kumasana zija mawu lino ndilorezo nyasa za zimene ndinaziva zija sizithekaso ndimapeza kuti ndikulota ndikutumikira Mulungu chifukwa chani ndinagona ndamaliza ndi zinthu za ndani sa Mulungu so mawu aja amatichita sanctify mukabwera ku buku la Ejere Yohani chapter 17 verse 17 mupeza kunena kuti ati apatuleni iwo kuchoonadi chanu pakuti mawu anu ndi chani choonadi and Kristu sananena kuti okay ine ndine choonadi ndi moyo Yohani chapter 14 verse ya 6 so Kristu ndi choonadi mawu ake ndi choonadi mawu ake ali ndi kutheka kotiyeresa Kristu Yesu ali ndi kutheka kotiyeresa mmene tinamulandira Kristu Yesu khambwe ndi mpulumutsi wathu tsiku lomwelo tinayeretsedwa komano dziko limene likukhala ndi azoyipa so daily tikuyenera kuti tiziziyeresa bwanji potenga mawu ake aja polingalira za mawu ake aja ndemonani nthawi imene tikupanga zimene zija ndimapeza kuti nthawi imene ndimayenera kuti ndigone mwina ndamaliza kuphika chama 7 ndikangogona chama 7 okay thupi ndikuziva kuti ndiotopa ndikufuna kuti ndikangomaliza kudya ndikatani ndikamapogona koma ngati ndikangogone ndipeza kuti malingaliro azo akuyika zija zimene ndaziva kwambiri tsiku lija zikutani zikundivuta so ndiwenani ndibane kuti ndisagone mwana lero ndikuzika kalisi kene ati tuoti ipite kutali ndine mwana lero sindigona mufanga kae izi lero thupi langa ndikulika kamiza ra ase sugona mpaka na zinthu zanga zitani zitheke funa ndifuna ndichite sanctify zimene zili chani mu malingaliro anga mwana sindigona chifukwa cha zimene zijazi zimapezeka kuti mwina
Okay, ndikuona kuti zimandithandizira kunena kuti ine ndisakatuluke ndi chikhalidwe china chonyansa chimene makamaka pakupita pa nthawi chikhoza kuwononga moyo wanga chifukwa paja nkupenyerera timapeza kuti kusandulika pakani pang'ono ndi pang'ono komano chifukwa ineyo ndikuziponya kwa za Yesu ndimapeza kuti ndikungopitirizabe kusandulikako za Yesu. So ambiri amalingaliro kodi malingaliro athu olakwikatiza konza bwanji njira yokonzera yake ndime ndifake sanena kuti daily niyo mukuyenera kukhulupirira pa iye noti daily niyo mukuyenera kugwiritsa ntchito mawu ake daily niyo mukuyenera kumva za iye ngati simukumva za zimene zizi kuli zina zimene muziziva daily zimene zichite corrupt malingaliro anu. So zimene zizi zimatheka pokhapokha ngati ife tikupanga ntchito iliyo imeneyi mwana. So ndi pangepo 2 Timothy chapter 2 verse 14 kulekeza 15 khani akudziyeretsa yeah 2 Timothy chapter 2 verse 14 kulekeza 15 yes again 14 kulekeza 15 okay. So tunamarira to this again 14 verse 14 akuti uwakumbutse izi ndi kuachitira umboni pamaso pa Ambuye kuti asachite makani ndi mawu osapindulitsa kanthu koma ogwetsa iwo akumva. Verse 15 uchite changu kudzionetsera kwa Mulungu ovomerezeka kwa ntchito opanda chifukwa chakuchita manyazi olunjika nawo bwino mawu acho onali. So khale yakundionera kuti ifeyo tipitilize kuzionetsera pamaso pa Mulungu makamaka kunena kuti tikafike ku chiyeretso chenicheni chimene chili chotani chotiyenerera. Ndo mukabwano ku verse ngati this 20 ndi 21 akuti koma nyumba yayikulu simuli zotengera za golide ndi siliva zokha komanso za mtengo ndi dothi ndipo zina za ulemu koma zina zachani zopanda ulemu. Verse 21 ngati tsono munthu adziyeretsa yekha pa izi adzakhala chotengera chakulemu chopatulidwa choyenera kuchita nacho mbuye chokonzera ntchito yonse yabwino. So nkhani yoyera kuti ife tikuyenera kuti tipitilize kudziyeretsa komano nkhani mawu opanda pacha amene nthawi zambiri mapezeka kuti tikuwamva ku dziko lapansi amatiwonongera ifeyo ntchito iyi yakudziyeretsa. Ndeno tiyatenga bwanji mawu oyenerera achoonadiwa maona kuti tikuyenera tizikhala ndi nthawi yosaka mawu oyenerera amene ali mawu andani a Yesu kuti nthawi ndi nthawi ifeyo tizipitiza nkutani nkudziyeretsa amenemo. So nkhani timadziyeretsa ndi mawu timadziyeretsa ndi mzimu wa Yesu. So mzimu wa Yesu unatiyeretsa kale mmene ife tinaphatikana nawo komano muona kuti tsiku ndi tsiku ifeyo moyo wathu tikuyenera kuti uzipitirira kuyeretsedwa. Leno mawu akuyenera kumakhalapo pakati pathu pemphero likuyenera kumakhalapo pakati pathu pafupi ndi pafupi. Okay, chitsanzo ndio cha mzimu chija ndi ichi kuchokera ku Aroma chapter 15 verse 16 mene tinayeretsedwa ndi mzimu. Aroma chapter 15 verse 16 Aroma chapter 15 verse 16 15:16 aunena kuti ndikhale mtumiki wa Yesu Khristu kwa anthu a mitundu wakuti okay ndiyo mwe Aroma chapter 15 verse 16 kuti ndikhale mtumiki wa Yesu Khristu kwa anthu a mitundu wakutumikira uthenga wabwino wa Mulungu kuti kupereka kwace kwa anthu a mitundu kulandirike kuyeretsedwa ndi mzimu oyera. So kwambiri mafuna kwambiri chakumapeto kuti kuyeretsedwa ndi mzimu oyera. Mwanji aina zonse zimene timachita ifeyo zimakhala zoyeretsedwa chifukwa cha mzimu wa Khristu umene umakhala yani mkati mwa ife. So nemono kuti mawu ndi mzimu wa Khristu ndimene zimatikuza ifeyo kotheratu. Ngati ine ndasiya kupanga za mawu a Khristu ndimapezeka zokuti ineyo chiyeretso chija ndikuchikana ndoti ndikhala ndi odesedwa ndoti malingaliro odesedwa mu machitidwe chifukwa choti ndakana mawu amene amandiyeretsa. So zimene zandipangitsa kuti ine ndikane mawu aja ndi chani? Muona kuti mabize azimene ine ndili nazo zakuthupi zikundipangitsa ine kuti ndikane chiyeretso cha Khristu chimene chikuyenera kuchitika chani pafupi. So tikuyenera kuzikira risk yonena kuti ineyo loko ndipeze vuto koma
ndikuziponya kwa Khristu cholinga kuti chikhulupiriro changa chipitirizebe kuumbika mmene ndikupanga zandani za Khristu. So paliponse pamene anthu akuti eri ndi sonkhano tikakumana kwakuti ndipitako kumene mupitanso ledzo munayikwiraso muganiza bwanji za ntchito yanu itatu ntchito yanu abwana akuchosani sindikusamala ngakhale ntchito itanani itapita pamene ndikusamala kuti Khristu apitirize kunditani kundikuza ndi zina mwazo zimene anthu a Khristu Yesu akuyenera kuzika nazo riski paziwa koma ngati sitingapange zimenezo zimuona kuti attention yathu ikhanzikira ku zimene zizi zotsatira zake tizingoona ineyo koma chidziwitso ndiye chilipo komano Yesu ndikubva kulaphani akusowa ifo yani mwazichosa kuzimene Khristu Yesu akufuna kuti muchite kuziponya kwa Khristu simukuziponyaso kwa Khristu mukuziponya kwambiri ku zinthu za yani za dziko. Kalebe kachitsanzo nthani yake kuti munthu ungoyamba kuwerenga kwambiri nkhani za ndale sumatenga nthawi umamva sokukhawa yani wandale for waziponya kuzipenjazi ungoyamba kuwepanga sokwambiri za Khristu ukhalaso wa Khristu kunthawi yochetetsetsa. So mwana so zambiri zimene zimalepheresa zinthu zonsezi muona kuti anthu amakana kuzichita riski ndikhoza kulekeza amenepo kwa siku la lero makamaka kuzikira riski chifukwa cha ntchito ya ndani ya Khristu. So pali nkhani yakusala kudya ndi kupemphera ukaona amwene inende zinthu izi ndikulephera kuti zithe anthu amazilowesa nkhayo kuti ndikufuna ndizisalire moyo wanga kusala kudya ndisala kudya masiku 3 kandi ndisala kudya masiku angapo sikuti nkhani yakusala kumene umapangisa kuti munthu uja akonzeke koma nkhani yoti mmene mukusala chikhulupiriro chanu pa Khristu Yesu chimatani chimakula therefore tichakula pa Khristu Khristu akupanga zinthu zija zolakwika zija kuti zitani zisaonekeso eno nkhani yoti tiziponye manja mwa Khristu Yesu. Gawo la namba 2 inayi imene yonera kuti kuzikira riski kuzikira vuto osati kuyembekeza Mulungu landi loyambira tinaona Mulungu ndipasa vuto akulu mukulephera kupanga za ine chifukwa cha Yesu okay ndingoyosa chinthuchi mulephera kupanga zinthu chifukwa cha ntchito okay bwanji ntchito ndingote chikondi cha Mulungu chimabwera ntchito chayathu wopita ntchito wokhulupirira ngapa akuti ntchito takuchotsana ndakwachani simunakwe kali konse koma kaplanira kugenza kuti basi tipungule anthu chikondi cha Mulungu akufuna kuti mukazichite expose kwa Mulungu leza mmene ndoti standard ndoti kulangolia masomo ambuye ndizijayani ndikona babathanza kubwera aniso zimatheka munthu osakhala ntchito koma kumakanda amakhala kuphunziramo chinthu chine so uyembekeza Mulungu lakubwese risk pa ntchito so ena ntchito zanu mukupitirizabe koma chonseko nthawi yanu ndi Khristu Yesu palibe ndemuyembekeza kuti Khristu Yesu akubweseni chovuta imene akuchoseni ntchito akufuna inono mwadziwa ntchito imene Yesu akuchita mwanu tango zigweserani nokha mu ntchito ichi ifo mukudziwa ntchito Yesu imene akuchita mwanu zike ni risk muone zimene moyo wanu wauzimu ungatani ungaonekere muona kuti moyo wanu uzapitira utani kupambana ndithu tiseka ndipemphere imene akondoti nanga tizina zonse zikhazubwera pakati pathu tipemphere zikomo kwambiri Atate chifukwa cha nthawi imene tinali nayo ya phunziro ili mutisogolere ifeyo kuyanjana ndinu kotheratu tikukhulupirira inuyo mu mphindi ina iliyonse imene tikhale tikuyenda pa dziko lapansi ndipo mukhale nafe m'mamitingi onse amene tikhale akuonekera kaya ma online kaso ife amene tasonkhana kuno chisomo chanu Mulungu chitichulukire ndipo kudzoza kwanu kwa mzimu wanu kupitirire kuchitika makamaka pa moyo wa wina aliyense kuti tonsefe tipitirize kuyeretsedwa ndi moyo umene wa Yesu fikira nthawi imene mubweretse kudzatitenga kufuna kwanu kuchitidwe lero amen. So ngati bali funso ena ndamanga abali so